ombaknya lagi besar. Kakak sini kak. Kakak takut. Ya. Hai guys, aku lagi di Pantai Anyer. Ombaknya gede banget. Tahu? Teman-teman kesini bagus tahu. Wih, ada kolam berenang juga. Ya. Nanti kita ke kolam berenangnya ya. Papa, yuk, papa di sana tuh. Teman-teman, aku mau main kober-koberan sama papa. Kakak mau jadi apa kak? Jadi apa? Mana kakinya? Kakak Nay dikubur. Kakak Nay, jadi apa? Habis ke pantai, habis berenang, pulangnya lewat jalanan. Kakak Nay, sini. Teman-teman,
Jadi saya ke pantainya. Dadah, ikutin aku ya guys. Let's go.